Патшалӑхпа муниципалитет пулӑшӑвӗсен пӗрлӗхлӗ порталӗ кунсерен вӑй илсе ҫӗнелсе пырать. Паянхи куна илсен унта Чӑваш Енре пурӑнакан 17 пин ытла ҫын регистрациленнӗ. Ҫапла майпа вӗсем электрон мелпе патшалӑх пулӑшӑвӗ илме пултараҫҫӗ. Кун пирки паян журналистсене Информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци министерствин ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Ҫавӑн пекех иртнӗ ҫул хута кайнӑ ҫӗнӗлӗхпе, инфоматсемпе мӗнле усӑ курмаллине ӑнлантарчӗҫ. Ҫакнашкал аппаратсем республикӑра хальлӗхе 5 ҫеҫ. Вӗсем иртнӗ ҫултанпа ӗҫлеҫҫӗ. Инфомат пулӑшӑвӗпе усӑ курас тесен чи малтан активаци тухмалла. Пӗр-пӗр ыйту сиксе тухсан вара операторпа ҫыхӑнма май пур. Регистраци витӗр тухма йывӑр мар, ӑна валли 10 минут уйӑрмалла ҫеҫ. Килте интернет пулмасан Ростелеком компанире вырнаҫтарнӑ инфоматпа усӑ курма май пур. Вӑл терминала аса илтерет. Чи малтан патшалӑх пулӑшӑвӗ портала кӗмелле. Регистраци тухнӑ хыҫҫӑн харпӑр хӑйӗн кабинечӗ уҫӑлать. Унта анкета тата СНИЛС номерне ҫырмалла. Активаци кодне почта урлӑ е Ростелеком компанире илмелле. Хӑвӑрпа пӗрле паспорт тата пенси страхованийӗн свидетельстви пулмалла. Пирӗн патне ваттисем те, ҫамрӑккисем те килеҫҫӗ. Камӑн килте интернет ҫук, компьютер ҫук, ҫак инфоматпа усӑ курса регистраци тухма пулать ҫакӑнта пирӗн. Патшалӑх пулӑшӑвӗсене интернет урлӑ илме май пурри кашни ҫын пурнӑҫне ҫӑмӑллатма тивӗҫ. Хӑнӑхсан мӗнпур ыйтӑва хӑвӑрт татса пама май пур. Унчченхи пек тӗрлӗ учрежденисем тӑрӑх ҫӳремесен те юрать. Вӑрӑм черетсенче вӑхӑта сая ямалла мар. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 69 тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвне электронлӑ варианта куҫарнӑ. Ют ҫӗршыва каймашкӑн паспорт тутарма заявлени ҫырма пултараҫҫӗ, штраф тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫапла, инфомат пулӑшнипе ют ҫӗршыва каймалли паспорта ҫӑмӑллӑнах илме май пур халӗ. Чи малтан сайта кӗрсе анкета ҫырмалла тата сӑн ӳкерчӗк хушмалла. Унтан вӑл тӗрӗслев витӗр тухать. Патшалӑх пулӑшӑвӗ портал урлӑ документ илекенсен хӑйсен черет. Паспорт уйӑхран хатӗр пулать. Сайт урлӑ водитель удостоверенине илме улӑштарма, автомашинӑна регистрацилеме те май пур. Статистика тӑрӑх ҫынсем ытларах юстици, сывлӑх сыхлав министерствисен тата ӗҫпе тивӗҫтерекен тытӑм пулӑшӑвӗпе усӑ кураҫҫӗ. Заявкӑсене мӗнле тӑратмаллине тӗплӗнрех пӗлес тесен Госуслуги пӑнчӑ.ру сайта кӗмелле. Унта мӗнпур ыйтӑвӗн хуравне тупма пулать. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.